mātou whanongono. E ala ia Yesu la mātou tāre. Amen. Nā moa se manatu tātou whaasoa ai. Ina nei aso mali nei tai au. Ina tusi sa whaitawina, mai ake nese mua, and mātaio, mta upo lima. O le manatu e fia whaamawhaina, po se upo e fia whaamawhaina, o tā ua, o le malamalama, mai le atu. O oe, maau, o le malamalama, mai le atua. Talking about the word malamalama. O le malamalama e ao na susulu. O le malamalama e ao o na pupula atu. A whaise malamalama e tūru tonu o lima. E leisia ngā e whai ai e o susulu. O le wha scientisti, o le malamalama travel in straight lines. A wha sa moa o le malamalama e whemarangai i ala sa sao. A wha pūrou wha pera o lima. E le mo whai fo i e malamalama o le mo lilani. Nei loa tutonu i. Te wanga nau sau le pito lea. O na malamalama ai lea o tutonu o lima. It makes sense? O le malamalama travel in straight lines. Sao. I laina sa sao. E le mawhai o na alu pi o le malamalama. O le o langa le tātou te olai. E whananga o langa o le malamalama. O le o langa tātou te olai o aso uma. E whananga o lango i le malamalama. A le aise malamalama. E le mwhai tātou sa wawali. A le aise malamalama. E le mawhai ona whaatino ni a tātou whiau. We cannot do anything without the light. Amen. Amen. E le mawhai ona tātou wo i ngā lua i ngā luenga, mō mai le lotu, mō e whai mea loto i ai. Pe a le ai se malamalama. O le malamalama e ese lona tā ua. Meneno o mai ale tusi o ke nese mta o mua. Ina ua uma ona whai ale atua, le lalo langi, ma le langi. O sila atu le atua, e ngau ngau. E le mata ngau fie. Ona manatu leo le atua, i lana pule ma lana fuafuanga. E ao ona whai o le malamalama mo le lalo langi. E ao ona whaia le malamalama mo le lalo langi. O le mea mua le na whaia le atua ina o uma na whaia le langi ma le lalo langi. Ua ufitia le moana i le pongsa. Ua ufitia le aliti tai i le pongsa. Ua ngao i. Ua le ai se ola o iai. Manatu leo le atua. E ao ona whaia o le malamalama. O le malamalama o le sio na whaawinga ina i leo tātou soifuanga o le atua. O le atua. O le atua o le malamalama lawa ia. O le pongsa ua mafua ai o na iai le malamalama. Ua mafua o na whai le malamalama. Ina ua ia te tātou le pongsa. Ina ua i le lalolangi le pongsa. O le pongsa i lona whamatala ina i nisi upu whaafita uli. Whaafatia mai. O mea lei. O le angasala. O mea fita ma mea whengata o le ola nei o whao so songa ma le angasala. Whai longa ia o le pongsa. Le ala le na whai ai e le atua o ia e so sulu mai i lo ta ola le malamalama. Matango fie le tala no tātou whaituina ma le mātaia. O le tusi leo le whitalainga Iesu a fie Iesu le monga. O nofua ilana.
Ai na upae ne motu o te ngata e tō tele ma ona so. Na whia leo Iesu le mea mau poe pue. E la unga mai ai. E a o mai ai i le motu o te ngata. O whape mai. O tau o le malamalama. O le nanolangi o tau. E le ma whai o na tutu le la mepa ma tu i lalo. Meaning, e le ma whai na tutu le mori ngā o lea o na utu ua le i lalo le foloa. E le i loa mai te ngata lai tua. E ao na tutu ma tu i lunga le tu ngā la mepa. Ina i sulu atu mai loa mai. O lea matanga le tusi lea mātai o e lima. Whitelenga i e Iesu. Amu ia e loto mamā. Amu ia e anga malu a la tau te loa atu le atua. Amu ia e fia ai ma fia feinu. Ona le ami o tonu. A wai ma o ona i la tau. Amu ia e wha noa noa. A wai wha mawhana whana ina i la tau. Ma na ia wha te inga Iesu. Tūlunga le maunga. Wana tūlano Iesu e whenga tā ona i loa mai e tangata. E whenga tā ona la ngona mai e tangata. But this is the light. We have to put up on the mountain for everybody to see. And everybody to hear. Ne whai mai mata i lima. E ao, ona tutu le mōli, ma tuu i lunga o le tuu ngā mōli. E maua lunga o le light stand i tu ngā la mepa for the young ones. I o MALAMALAMA le tu ngā la mepa. Yeah. Night stand. Maua lunga. Leo whetalai e su o le la mepa ma le mōli e susulu atu i le motu te ngata. Ne nā whio e lunga le maunga. That's excellent. E tau i le whainga tustusia mā te eo ma le mena tupu. Whetalai atu Iesu, amu ia e loto mamā. Amu ia e anga malu. Amu ia e fia ai. Amu ia e whanonoa. If you think about the word amu ia, I don't know. Lai whaia ea Iesu tangata. Lai whaia ea Iesu tangata. Amu ia oe Maria e lau tāwali. Amu ia oe Swidi e lau sfutala. Amu ia oe pai mala whai e lau fali. Amu ia oe te malosi lava. Iesu put people up there. Lai wha amu ia Iesu tangata. Sauai amu ia e fia ai mo whiwheinu. Really? I'm hungry and you say amu ia. Amu ia e whano noa. Ai amu ia. And it makes sense, Mirna. Amu ia e whano noa wai wha ama whanaina. Why is that? O le susulu mai o le atua. Ta te iloa ai le pong sāma le MALAMALAMA. A susulu le atua o le MALAMALAMA. Ua ta taritonu ai o le MALAMALAMA le i taimi o le whanonoa. O le MALAMALAMA le i taimi o le fia ai ma le fia inu. E susulu mai ai le atua. That's why Jesus said, amu ia e fia ai. Amu ia e ta lia le MALAMALAMA. E te le fia ai. E te le fia inu. E maua lau me ai, e maua lau vai e inu. Amu ia e whanonoa. A wai whaamawhana whanaina. Ina ua tāta lia le MALAMALAMA o le atua. That is God. Ta te le toi whanonoa. Pe maliua le pele ia te oe. Pe maliua le family member. Pe maliua le best friend. We cry. But we're not sad when we see that light. We sad, but we're not down forever. Wa wa tata lia le MALAMALAMA o le atua, e toi susulu foi tai au. E toi susulu foi ona talatu. O le MALAMALAMA le whaaloto tele ai tā ua. O le MALAMALAMA le maua i tā me ai. O le MALAMALAMA le maua i le ola whale nganga i tā ua. Siri le kālesia. Whawhi whio ni tā maua ni MALAMALAMA.
Whaafeo na tā au ma le nei mamau. Le nei malamalama o tai ai. E ni sistemi e sulu ia I tā ua le pongisa. Amu ia no tā olo no tā whana nau mai tonu e kalesia malotu. Se tātou tunu I Samoa. No tā sulu ia le malamalama a o le pepe mea. Sa tu talinga, sa tu ngutu e mātua o tuana I atu, manisi o le tala lelei. Yesu ke riso le malamalama sili. O lea tua na ia whaia le malamalama le lanolangi. Lea o tā malamalama ai. E nei o tā tupu pea, ma tupu pea. O le tele I o le pongisa. O le tele I o le pongisa. Tā te whāliu e se loa ma lea tua, o tā pongisa loa. Tā te manatu loa I lo tā ola ma lo tā malosi, o tā pongisa loa. Tā te whamua loa le oa le lanolangi, o tā pongisa loa. O le malamalama, o tātou malamalama, o le malamalama mai lea tua. The light need the power supply. The phone need the battery. All the lights in the world that we are in, it need the power supply. So se malamalama lava, e o le mori nga o le. E mana o mia le nga o e o lai mori. E mana o mia le cash, e o lai le mori. E mana o mia le power, e o lai le mori, le battery. Le ma. E le mawhai o na tupu le malamalama. Pea le ai mea I e whawhanga ai le malamalama. Pawhe whea tā ua. Pawhe whea le tāsa wa linga ma le malamalama. Ake nese le whasinoma. Ake nese le ana whai loma. The power supply is God. And God is the light too. O ia na whaia mea uma, o lea tua, ta te maua I le malamalama. Lea I lama se isi mea. O lea tua, o le source. E maua I le resource, le malamalama. O lea tua na te whawhanga le maa, na te whaatupu le energy, e maua I le tā malamalama. Alma natu le nei asu. O tā ua, o le malamalama. Amen. O tā ua, o le malamalama. Ina ua tā te talo pēa, ma tā tu tū whātasi ma le atua, ne e whawhanga pēa le maa, ne e whaamalosia pēa o tā loto au auna ma loto tau tua. Ina ia ola le tala le lei, ina ia o le tala le lei, ina ia whai ma whātaita inga le lei, ina ia whai ma whesoasoani le lei, ina ia whai maanga le lei tu ngata, ina ia whai ma whamanuia, ina ia tālai atu whinangalo le atua, ina ia tālai atu le amio le lei, ina ia tālai atu le tau whaleanga, ina ia tālai atu le vai maulalo, le vai maulalo, ina ia tālai atu amio le lei, o le loto ia mama, o le anganga ia tupu I mesili, whaataita inga le lei uma, o mea ia e whawhanga mai e le atua I nei o tā whai loa atu. O le malamalama lewa mai e le atua, ina I o tā whai loa atu. So you are the source, resource, that the source used to shine the light of God. Amen. O oe o le resource, o omana tā pena le source, ina ia whasusuru atu le malamalama, o le tāti ute mo le tātofi, ia whasusuru le malamalama, awane I ngata ai ai tā ua. You will see the light is very bright when the space is very dark. E matua malamalama matautia, pe a te tele le pongisa, o tai ai. A lea wa o mai, Yesu ilunga le maunga. Ma e whanau noa, it's okay. Amu ia oi vai whanau noa la te talia Yesu. Amu ia oi te fia ai mai fia inu.
Alai te taia le malamalama o le atua. O le malamalama o le atua I te iloi o na saili. Malamalama o le atua I te iloi o na ola. I mea te tauai. Hamoe moe le kalesia. Toe au se anga. Toe au se anga. Lea se malamalama. No tata pena I mo le atua. O le alo ta iloa ma le ta penanga sa ta whaia. Ina ia whaau le malamalama lea o le atua. Is that enough? E lava. O tutoe. Mo nisi le lumana. O e le malamalama. O umana feta lai le atua I lo soifua ma lo wola. E afua aile nei wha moe moe sa vali I luma. E leo ana nafi. E nera vai aso le mtendei. No, 4 years from now. Sulu al malamalama e lei pei. E lei setu le malamalama. E lei pei nanu. Ta te ulu fale le malu e le vevela. O le malu lu o le tai ao. E lei pei al malamalama. Why? The power supplies to your there. Ta penanga le tulitino, tupe o mea ai o te maa ainga o sosoani. Na fale to, no. The power supplies to your there. That's why the lights still shine. O le maa losi te le malamalama o le atua. E le ngata I a ta ua. E le ngata I a ta ua. E le ngata I UTOU. E le ngata I Salt Lake. E le ngata I Amerika. E sulu wia I le lalolangi a toa. Nono malamalama lea. Leo soe ma le nunga le atua. O tai loa le mea ta te maua le malamalama. O tai loa le power supply e maua le maa losi le malamalama. Fita lenga lea Yesu. Amu ia oe. Amu ia oe sa moa DOC. Ua susulu atu lo malamalama e tai ai. Le DOC. Le poa. Au na le atua o whapaleina I tofi. Le malamalama le o susulu atu. Mai fea. O le ngata I tapu o inga. O o ia tanga al venga I whai. O e whawhanga le homeless. O e whaoloa ina le mativa. Malamalama I au no susulu atu. O e te talo mo leo maftia. O e te talo mo leo manaumia. O le malamalama lea. In other words, malamalama o le poto ke le malamalama o le tamama le teine le. O le poto. O le poto le wa mai e le atua I whanau le mafua ai ona vivi ma pese. Malamalama le o le atua. E o ia o tou whanau ia o onga. O e lo na tali fasili o le malamalama lea. Mai fea le malamalama lea. There's no power supply o se maa mo mafufau. Ele mo whainga ana kai mai se tiato e lo mafufau. No, it's from God. Malamalama si. Na te wha malamalama ma amatu le poto lea o le malamalama. Ina ia I loa ai o na tali le fasili. Ma pasi ai suenga. Malamalama le tu o tātou mafufau e whaatino ai ngā ruenga. Ele I whai a Yesu se ngā ruenga. I luma atu le malamalama sa tai ai o ia. Ina ua papatiso Ioane Yesu. There's a light. O le malamalama susuru sa o mai ale langi. Ma whape mai. O lo wata li pere le nā. O te fia ia te ia. Ask God, speak to Jesus, His Son. What about us? O ai tātou. O tātou o atalii ma whawhine o le atua. O susuru mai no malamalama I le wha, I le tolu tausanga tua nai. O whetalai mai le atua o lo wa whawhine le nā, o lo wa atalii le nā, o te fia ia te ia. Le ara tā ngā ruenga I whai. Whasusulu le malamalama lena tātai ai. Peno whaia. Ina wa uma na taia Yesu le malamalama siri lea.
Na mua wha so so pongsa. Wha se fulu aso, sa iei le vao Yesu. Na mua fe loa I ma le pongsa. Ale mea sile na mana ia ma matango fie. Ele ma alo le pongsa ia Yesu. Because the light that he faced before this temptation is way brighter and stronger than the darkness of the enemy. Amen. E sili atu le malosi o le malamalama na whetaiai ma Yesu le baptisa ina Ioane. E sili atu lo na malosi le whaasosonga. Lai muli mai. Ne ana le na malo a Yesu. Ne ana le na malo a Yesu me whaasosonga le fili. Ona ua taia le malamalama o le atua. That's us too. Ua taia I tā ua le malamalama. O tā o mai. E whai ere nei wha moe ma vivi I le atua. E mua mai pō sāi te lo tei. Ea o mai ale te mire nei. E mua mai le pō sāi. Ta ia. E wha aso. And I mentioned that before. O nisi taimi o whai ngā le fili. Ia tāo mai tau le nei. E au ngā le wha malosi I tā ua. Once we pass that point out, we're strong enough to go forward. Amen. And they loa ele na lo langi, uto e tu Yesu. And I loa ina wasusulu mali malamalama, ile mutu al tunga mau, I tau pou na asia, uto e tu o ia. That is the light to the world. Meaning, ele mawhai ele pongisao na tanumi al whaola. Ele mawhai ele pongisao na nāle tino al whaola. The light is here. Le malamalama leo le atua na fuli se le ma. Susulu mai le malamalama. O le atua leo le malamalama. Le atali ma la fafine o le atua. Leo o fetolai mai le atua. O lo atali pele le nā. O lo fafine pele le nā. O te fia ia te ia. E le ai se isi mea ta te tautu ai ai. O le ai se isi mea ta te o whaalua whesasi ai. Ta te whaaloto lua ai. O leo whetalai mai le atua o le siri esi. O le atua o le malamalama. O I tātou a whine mātalii o le atua. E fia le atua I a tātou mea o whai. E fia le atua I a tātou wha moe. E ala nei ka le sia. Tā penanga mo le lumana. Tōna nei aso le ka le sia. Whapa ia ina I tātou e vea mai ka le sia I lalo DOC. Whapa ia ina. Lana au auna. E whai mata I tae. Whai whi aho si tātou ka le sia. Whapa ia ina lau te ngata sosoana. Leo wha malosi mai ke nese. Leo wha malosi mai mātaio. God is with us. That's my son. Yep. That's my daughter. I love him. I like her. I love her. Ai me tātou te pole mātua puai. O le source le. Amen. A tā vai. Tā o le source. Need energy. Need to recharge. Go to the source. Isaiah say in chapter 42. Tā ua le malamalama monu esi. Ta te whapupula mata o e ta waso. Ta ringa ia ne atu ala mana perfecto Isaia. O I ta ua o malamalama o oe, maa o malamalama. Ia pa, ke rei loa au na whai le mea lea. E le isa o wata mai le mea lea. Ta te vai ai ne mwhaina, whai se mea ai. The dark is coming to you if you say that. That's why the song say, the weak say, I am strong. If you were weak, if I pungsa, but Jesus said, I am strong. Amen. That's why Jesus said, I'm fear inu le meto, my ma onai lato. That's why. We taia le mana malama le tua. Tele tu fear, inu vitalia le tua mo supply mai. Oh, if I no, yes, we said, but it's not for the rest of our life. God prepared a new light for us. Malamalama le ta te olai. Malamalama le ta te whasusulu atu le lalo lai. Ia vea ta e ka le sia tamu whai. E
fai malama o le atua. Ne Yesu sulu atu ye o fia maua le malama. Ne Yesu sulu atu ye o pongisā li tala lele. Nā le malama. O sosoana. O le anga lele. O le loma tu fia. O le whaaloana. O le respect. O le loto maulana. Mea lele umalau. That's the light of the world. E whasusulu atu. E sili. O ta whasusulu le atua e afua I mea umo. O no Yesu. Amen. Amen.